Maður getur, ég þetta sýst eina hérna í leiknum, hún sagði að það er ekki hús um hæfa og myndi tapa fyrir áka í kvöld, það kom aldrei til greina. Nei, mér langaði alveg að vinna, henni dóttir þetta erfitt og liðið var bara að spilaði vel og þetta byrjaði frekar brusilega eins og sá kannski af stöðunni í leiknum, við fengum ekkert allt og við skorum ekkert allt og mikið á mörkum, en þú veist, varnarleikurinn hélt og það sem við lögum upp með, bara mjög sótt. Erfitt að koma á hann heim á öll. Gammal. Það byrjaði leikinn að fá bara þetta ekki 2-3 og svo er 10 mínútna kafli það sem að 15 mínútur hjá þér sem þið fáið ekki að þeim mark. Já. Þetta verður ánægjulegt. Mjög er alltaf gaman ef að fara ekki á sig mörg, sko. En þetta bara, ég mjög ánægjulegt. Aftur aðeins að tengingunni við HK, þetta var væntanlega svona aðeins auka til þess að peppa sig fyrir leikinn að þú værir að koma að spila hérna á móti þessu liði. Jú, já, dálítið erfitt svona pínu að móti vera sig fyrir leikinn, að vera ekki ofstressuð og hugsa en svo bara best að hugsa þessu mægileik og þetta eru vinkonum mínar og ég ber fulla virðingu fyrir þeim. Bara mjög ánægð að vinna þetta leik. Og hversu mikið gerir þetta fyrir í liðinu, náttúrulega á sínu öðru ári deildinni, enginn sigur í fyrra núllstig til þessa í ár. Hvað gerir þetta fyrir liðið að taka loksins 2 stig? Ég meina, við erum komið helmingi fleiri stig en það er fengið fyrir, þannig að það er bara jákvæð. Þetta gefur okkur bara eins og þess hafið séð bara í leikjanum á undan. Við erum með gott handballtalið, við erum bara að trúa í fólki í kringum okkur er frábært. Bara, þú veist, þetta gefur allt og bara þess svona leikur gefur rétt að mynda hvernig við viljum spila. Og þetta er ekki eini sigurleikur í vetur? Nei, við ætlum okkur gult og bara, þú veist, þessa stelpur er frábært æfa með umgjörð, mikið óvart, umgjörðin, þetta er allt frábært, við ætlum okkur fullt af stigum. Rétt í lokin, ég heyrði eitthvað að þú hefði verið með heilahristing, það var ekki að sjá að það í dag og var eitthvað tæp. Nei, ég hef gerist hvað, við erum törjum hans í hann og ég bara reymi í gang og ég ætla ekki að missa þessari visslu.